أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай вайна пайденна дерг Ӏамадаррий, вай Ӏаминчух вайна пайда барра. Вай кхуза догӀуш мел баьккхина болуш болу ког а кханалерчу къематдийнахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла вай Дала. Вай кху чохь гулдарх терра, Фирдовс ялсаман чохь гулдойла вай Дала. وما ذلك على الله بعزيز. Кхаьчна долуш долу, вай рогӀехь долуш долу доӀа 91-гӀа ду. ХӀокху доӀанехь боху Элчано, صلى الله عليه وسلم: اللهم إني أعوذ بك من الهدم، وأعوذ بك من التردي، وأعوذ بك من الغرق والحرق والهرم، وأعوذ بك أن يتخبطني الشيطان عند الموت، وأعوذ بك أن أموت في سبيلك مدبرا، وأعوذ بك أن أموت لديغا. ХӀара пайхамар, صلى الله عليه وسلم, вай дӀадахана доӀанашкахь санна, пайхамар шайх ларвелла волуш долу хӀумаш ду. Вай я вай ларде аьлла деха дезаш долуш долу хӀумашах ду. Ая, اللهم, я АллахӀ, со хьоьца ларло, ларве ахь ша. Тенах, من الهدم. ХӀадма цхьа хӀума тӀе а ваьжна валар ду. Цхьа йоккха хӀума тӀе а ваьжна, еза хӀума тӀе а ваьжна, лам бужийла хьуна, кхин хӀума южийла хьуна, тӀе а ваьжна валар ду. والعياذ بالله. وأعوذ بك من التردي, التردي лакхара чу а веана валар ду. Лам тӀера вожахь, я яккха гӀишло тӀера вожахь, лакхара чу а веана. وأعوذ بك من الغرق والحرق والهرم. ГӀаракъ бугӀу вахана, хин бугӀу вахана валар ду. Хьаракъ цӀергахь валар ду. والعياذ بالله. ХӀарама къан валар ду. Вай цунах лаьцна кхечу хьалха вай деш долу доӀанашкахь дийцина вай. وأعوذ بك أن يتخبطني الشيطان عند الموت. Со валар чу вирзинчу хенахь шайтӀано ша Ӏехавар, шайтӀано ша тилавар, галваккхар, ала ца дезаш дерг алийтар, я ала дезаш дерг ца алийтар. وأعوذ بك أن أموت في سبيلك مدبرا. Хьан некъахь, Делан некъахь гӀазот дечу хенахь букъ тоьхна валар. وأعوذ بك أن أموت لديغا. Я цхьа дӀовш долуш долу хӀумо, текхарг хуьлийла, скорпион хуьлийла, и санна йолуш йолу дӀовш долуш долу хӀумо катоьхна валарх. ХӀара санна долу хӀумашах ларве ша аьлла, пайхамар дехха, вай я деха дезаш. الهدم، وأعوذ بك من الهدم аьлча, хӀадм вай ма-аллара, цхьа хӀума езнаг тӀе а ваьжна валар ду вай, التردي лакхара чу вожар ду вай, الغرق бугӀу вахар ду вай, الغم аьлла хьахийна хӀокху шархьехь. ХӀокху хьадисехь далийна и дацахь, гӀамма гӀайгӀа бу, гӀайгӀане хилар, цхьа гӀайгӀа хилар цунах валар. Цхьа даган цхьа хӀума гуттар халахетта. الحرق, Дала лардойла вай, вага а вегна цӀергахь. ХӀинца вай ойла йича, хӀара хӀумаш вай شهيد الدنيا хуьлу, شهيد الآخرة хуьлу. ГӀазотехь лоруш ду хӀара санна валар. Цхьа хӀума тӀевежа валар, я бугӀа валар, я гӀазотехь валар лоруш долушехь Делан Элчано ша ларве хӀунда боху и цунах? ХӀара санна долу хӀумаш вай леха дезаш дац. Вай леха а лоьхуш, вай тӀаьхьа а дойла, иштта вала лаьа суна бохуш, цӀерга лелха дезаш дац вай. Вай лардала дезаш хӀумаш ду уьш, адамма шех кхоьруш, адамма кхерош хӀумаш ду уьш, дерриге. Цхьанне а ца лаьа, тӀе еза хӀума вежа вала а ца лаьа. Делахь а, хьо Делан некъахь вехаш волуш, хьо бусалба а волуш, цу кепара хьо лахь а, хьо гӀазотехь лоруш ву. Вай тӀом беш долу гӀазот ду, иштта кхин гӀазотехь лоруш, вот хьаца валарш ду, уьш вай цхьа хьехина моьттуш ву со хӀокху чохь. Царах ду хӀара. Цундела хӀокху шархьехь боху хӀокху жайна яздинчо, Хьуна дуьненахь гӀазот тхуна хуьлуш далахь, хьан Делан Элчано ларде аьлла дех, хӀунда аьлча и хӀумаш, и вай хӀинцехь дуьйцуш долуш долу хӀумаш, цу хӀуманна хьо тӀекхаьчча, и хьуна тӀедеача, адаме лахал долуш хӀумаш ду уьш. Адаме дезаш хӀума дац уьш. Иццу хьолехь волуш шайтӀано хьо галваккха там бу, тилва там бу, я тоба дан ца кхуьуш вала там бу хьо, иштта цӀеххьана хуьлуш долу хӀумаш ма дай уьш. Делахь дуккха хӀума дара сан, тоба дан дезаш, нисдан дезаш, и хӀума дан кхета, хӀунда цӀеххьана догӀуш долу валар ду иза. Цундела вай леха дезаш хӀумаш дац уьш. И цхьаъ ду. ШолгӀа: «وأعوذ بك أن أموت في سبيلك مدبرا», аьлча, Делан некъахь хьан ара а ваьлла, гӀазот деш, Делан дош лакхийтархьама къахьоьгуш волуш волу стаг букъ тоьхна, кхеравелла букъ тоьхна ду. Делахь вай сурат Анфал чохь ду моьттуш ву со иза. «إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة», аьлла. Вай фирар вадар ду тӀемах, инсихьаб юхавалар ду. ХӀокху аятехь лууш дерг юхавалар ду-кх. «إلا متحرفا لقتال» аьлча, дӀадоьдуш долуш долу гӀазот, позици хӀума хуьйцуш ду, и меттиг гӀолиннаг хуьйцуш, хьо дикахо мостагӀчунна зе далур долуш. Я хьо ицу меттехь ахь хӀуъа дичи гӀуллакх хир долуш дацахь, хьайн бусалба вежарий дуьхьа тӀе а веана, хьан юхане ницкъ гулбина юхагӀур волуш кепара. Иццу ниятца юхавала мегар ду, амма кхера а ваьлла юхавола аьлча, тӀаккха иза Дала лардойла вай цунах, даккха къиношах даккха лоруш ду иза. ХӀокху хьадисехь дуьйцуш дерг и кхера а ваьлла вадар ду-кх. До гӀазват Муъта бохуш гӀазват хилла ду моьттуш ву со иза, Халид бин Валид бусалба нах кӀелхьарбаьхна, иза тӀеман юкъара а ваьлла, пайхамар тӀевеана-кх иза. Кхера а делла, девдда моьттуш хилла цуьнан, дохко а ваьлла. Йо, Делан Элчане аьлла, саллаллаху, «أنتم كرارون», аьлла. Шу юхагӀур долуш ду шу, шу кхераделла девлла дац, шу хӀинца цӀа даьхкинчу Ӏийр долуш дац, шу юхадаха дезаш ду аьлла, шу фиа ю, ша шу фиат ю аьлла-кх цо. То есть шу тоба ша ю, шена тӀе даьхкина ду шу аьлла. Ицу гӀазотехь хьалха бевллачарах Зайд бин Хьариса, ДжаӀфар бин Аби ТӀалиб, Ӏабдуллах бин Равахьа бохуш кхоъ хилла уьш. И кхуье дӀакхелхина, и кхуье дӀакхелхина, и кхуье хьалхаваьлла а волуш, и кхуье дӀакхелхинчу хенахь, и эскар дола дар шена тӀе лаьцнарг Халид бин Валид ву. Халид бин Валид цхьа эскарехь хьалха а ваьлла, и тӀом беш волчун цхьа эшна а вац и цӀа а. Я цуьнан чов а букъ тӀехьа хилла чов яц цуьнан, дуьхьал а бай. ЦӀа букъ тоьхна а бац цо иза мостагӀчунна. Ша лечу хенахь меттахь велла а ву иза. ГӀазот чу дукха дина цо, Делан некъахь дукха а хьегна цо, хьажа хӀокху меттахь эмкал санна леш ву-кх ша бохуш, реза а воцуш. Иштта хилла иза. Делахь Делан некъахь ву иза, Делан некъахь ву иза. Айя, и ши бахьана долу цхьа, متحرفا لقتال аьлча, أو متحيزا إلى فئة аьлча, вай цуьнан маьӀна деккхара, и ши бахьана долуш, и шина ниятца юхавала мегар ду, амма вуьшта мегар дац, والعياذ بالله. وأعوذ بك أن أموت لديغا аьлча, иза цхьанне дезаш хӀумаш дац вайна уьш. Цхьамма катоьхна, лаьхьо тухийла иза, я скорпион хуьлийла, я муьлхха цхьа дӀовш долуш долу хӀумо катоьхна, цуьнах валарх ларве ахь ша аьлла, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай хӀинца хӀара доӀа юхадешча, хӀокху доӀехь Делан Элчано ша ларве бохуш долу хӀумаш хӀун ду аьлча: اللهم إني أعوذ بك من الهدم. ХӀума еза хӀума тӀе а йоьжна валарх, وأعوذ بك من التردي, лакхара чу воьжна валарх, وأعوذ بك من الغرق والحرق والهرم, гӀаракъ, хин бугӀу вахана валархий, цӀе яьлла цӀергахь валархий, къанвелла, къанваларий, вай цунах дерг, вай хьалха масийтта шина-кхаанна хьадда доӀангахь дийцина вай иза. وأعوذ بك أن يتخبطني الشيطان عند الموت. Валар чу вирзинчу хенахь адамна шайтӀано ла илаха иллаллахӀ аларра уггар гӀоле хӀума дара-кх цо аьлча, и ца алийта тарло, я цо ала ца дезарг алийта тарло, ицу меттехь и шайтӀанах ларве аьлла. Ицу меттехь хьуна Сирла хьекъал деза хьуна, АллахӀ Далла тӀе ойла гӀертар деза хьуна, ла илахӀа иллаллахӀ баха дезаш ду, хӀунда аьлча вай леш волуш волу стагана ала дезаш дерг хӀун ду? «لقنوا موتاكم لا إله إلا الله», ма аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Леш волчунна ла илахӀа иллаллахӀ баха хӀумаш аьлла. Ала баха ца баьхна цуьнга иза. Улле дӀа а хӀоттий цунна, ла илахӀа иллаллахӀ, ла илахӀа иллаллахӀ баьхча, дагатаса там бу цунна иза, ала дала там бу цуьнга иза, аьлча дика хир ду иза. «وأعوذ بك أن أموت في سبيلك مدبرا», хьайн некъахь араваьлла волуш со букъ тоьхна валарх ларве ахьа, «وأعوذ بك أن أموت لديغا», дӀовш долуш долу хӀумо катоьхна валарх ларве ахьа ша аьлла. АллахӀ Дала лардойла вай хӀокху хӀуманах, хӀокху тӀехь дукха чекхдолу, хӀокху тӀехь вай тоуьйтур ду, биизниллахӀи таӀала.